di'ak, loron kmanek ba maluk karena sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli nian husi munisípiu Manatuto, hodi fó sai kona-ba serimónia lansamentu balkaun úniku ne'ebé tuir planu sei lansa iha dadeer ne'e, ne'ebé sei lansa diretamente husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, no mós Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Balkaun úniku ne'e realiza tanba hetan parseiru husi Ministériu Administrasaun Estatál no mós Programa Nasionál Nasoins Unidas ba Dezenvolvimentu, PNUD, hodi fó atendimentu di'ak liután ba ita-nia populasaun sira liga ho servisu atendimentu públiku sira. Tanba ne'e, balkaun úniku ne'e governu lansa iha munisípiu rua, hanesan iha Manatuto no mós iha munisípiu Likisá. Balkaun úniku ne'e maka hanesan inovasaun importante ida husi governu atu lori servisu públiku hodi besik ba sidadaun sira. Iha edifísiu balkaun úniku ne'e, ita bele asesu servisu sira seluk ne'e bele hanesan poupa osan no atendimentu públiku ida ba kliente sira ho oin mamar. Atendimentu públiku ba balkaun úniku ne'e tuir planu katak sei hahú uluk ho servisu notariadu hanesan produsaun billete identidade no mós kartaun kriminál sira. Tanba ne'e maluk sira atu hatene kona-ba serimónia lansamentu balkaun úniku husi Manatuto, tuirmai ha'u, ekipa Ajénsia Tatoli sei halo transmisaun direta iha Manatuto. Di'ak, exelénsia, señores, no mós konvidadu sira hotu, serimónia